Опять пробежка, пробежка түгел инде, ходьба. Я сейчас прошла почти 3 километра, я вообще молодец. Девушка, вас подвезти? Кто такие? Смотрите, тут мне какой-то ящик пристает. Я не успела похудеть, представляете? Тут они уже начали ко мне приставать. Миша, честно, я вас не узнал. Я вообще-то замужем, прикиньте, понятно? Не узнал, и у меня 2 детей. Кольца же нету. Миша, я новую услугу занимаюсь, автоподбор, смотрите. Нифига себе, прикиньте. Бизнес на всем делаем, короче. Был, короче, бизнес эшләп. Бизнесмен Азамат. Мы приехали за вашей машиной, автоподбор. Наконец-то, дуҫтар, приехали за моей машиной. Уже попытка номер 3 был юлы, дуҫтар. Белмәйем, алып китерҙәр микән, юҡ микән. С профессионалом приехали, наконец-то. Сейчас узнаем причину, почему вообще машина не заводилась. Был Венер, меня этот друг шарит в машинах во всем, короче. В тракторах, машинах, короче, во всем разбирается вообще. Наконец-то специалиста привезли. Вот не заводится, много раз завозили, я не знаю, что с ним случилось. А те ребята, которые вам подарили эту машину, они да, ну, не будут против, интересно, не скажут? Нет. Вот, хотя подарили же. Да, подарили же. Я подарок Эльвина, кому хочу, могу уже передарить, да? Спасибо, конечно, за машину, дуҫтар, но не, надо ее разыграть, потому что у сырого утра жалко меня ее, очень жалко. Не, не. Для вайна, конечно, я взяла, ну, действительно сырый утра, потому что он не заводится, Юрюме. Венер, что не заводится, не знаете? Я не знаю. Даже смотреть надо. У вас машина сломалась. Мы это и сами знаем. Что там у вас, егеттәр? Ай, не идеально. Что, серьезно? Ну, что-то свеча одна не работает, похоже. Свеча? Да, что-то такое. А, дело-то в свече было, оказывается, дуҫтар. А, может быть. Ну ладно, специалист свеча, я свеча, ударная машина, подсоединить, бында эшләйҙәр, дуҫтар. А беҙ киттек Риналь менән төшөрөргә вайн. Риналь приехал, поздоровался со всеми. Привет всем. Соскучился. Новости привез. Ну что, у тебя сколько времени было собрать сплетни? Молодцы! Давай! Ҡотолдоҡ шикелле, ҡотолдоҡ. Все, давай, Аллаһ Акбар. Бында әйләнмәгеҙ больше, килмәгеҙ, килмәгеҙ. Не надо меня тут поворачиваться. 10 метров проехал и такой, да ну нафиг ваша машина. Только әйт, чтобы һүндермәһен, туҡтамаһын, прямо мимо үтеп китһен, иначе опять хуйня. Ты не останавливайся, Венер, не останавливайся, езжай, езжай, а то сейчас заглохнет опять. Эй, ты читал один комментарий ВКонтакте. Вы с Риналем не просто так у вас все хорошо получается. Вас судьба, говорит, сводит. Типа вы созданы друг для друга. Вы, наверное, скоро вместе будете. Уҡыныңмы шул? Да. Мин вообще аптырап. Уже превращается в Санта-Барбару. Нам надо, короче, пиво, шарик. О, надулся, да, действительно. Спасибо большое. Пожалуйста. Даже чай налить уже будет пиво. Город-то цветет. Представляете, мы в Шакше. Сейчас красное, белое, вот зайдем. А что у вас свет есть? В красном-белом свет есть, дуҫтар, а в главпивторге нету. А может, у них тоже мячик был? Да-да-да. Вот это, гаят их. 1,5 литра. Возьми самый дешевый лучше. Вон голд есть за 98. Думаешь, один хватит, что ли? А? Жатецкий гусь? Ты жатецкий гусь, что ли, пьешь? Спасибо. Спасибо. Залифаны бахыр обосрали везде. Инстаграм, да, ВКонтакте, Ютуб, да. Вот такие выпуски людям и нравятся. Очень хорошо просмотрели. Больше, чем другие выпуски посмотрели. Это был самый скандальный выпуск. В принципе, вот что люди-то так и не могут, получается, принять то, что другие живут по-другому. Счастье, типа, в детях и в муже только. Ну, у каждого, мне кажется, разное счастье. Людям не нравится, знаешь что? Когда кто-то отличается от них. И выглядит так, что ему хорошо. И он счастлив, да? Людям не нравятся счастливые люди. Я не понимаю вот людей, которых это прям раздражает до того, что они прям капец такие оскорбления пишут. ВКонтакте тоже очень много говна написали, хотя я ВКонтакте отключила комментарии. Они их включили. Каким-то образом комментарии включились. Вы как будто какой-то алкаштар мокрый. Там чешигинен пьют, туғандарҙа китеп баралар. Риналь приехал, говорит, у меня какие-то проблемы с Альзирой, разругался, давай бухнем, говорит. Мы пошли с Риналем бухать, дуҫтар. Я говорю, ну ладно, я ж твой друг, почему бы и нет, давай бухнем, говорит. Мне однажды кололи вот сюда, этот, чтоб Морщины не было вот здесь. А, точно, дуҫтар, представляете, Риналь-то ботокс колол битенә, прикиньте. И сказали не пить 2 недели, чтобы он встал. Ага. Я на второй день не выдержал уже. Он рассосался, видишь. Да? Че нет? Короче, был, даже мужиктар, оказывается, дуҫтар, заморачивается насчет морщин. И этот Риналь в прошлом году, что ли, ботокс битенә колотит-то. Я даже ботокс не колю, а он колет. Представляете? Ой, как мне нравится вот эта локация, дуҫтар. Много вайнов, кстати, я сняла вот именно возле этого дома. Просто офигительный домик это. Ты думаешь, я пролезу здесь? Еще. А если дом на меня свалится, Рина? А! Бля, кесерткән, ёпрст-то. Мне кажется, Риналь, я тут не пролезу. Да ты уже пролезла. Где пролезла? Вон да ведь буяла. А если дом на меня свалится, блядь? Так вон же он на... там, блядь. На опорах он стоит. Будет писать, башкирский домохозяйка, блогер башкирский, үлгән в процессе снятия вайна. Кстати, во время съемок вайна. Видела новости, что сейчас можно, типа, чтобы тебя кремировали и из тебя бриллианты сделают. Как относишься к этому? 2 карата можно сделать из человека, прикинь. 2 карата? Да. А что, человек бриллиант, что ли? Ну, бриллианты это же углерод сжатый, а мы состоим из углерода. И когда сжигают, потом просто есть сейчас технология, из тебя бриллиант делают, и ты можешь там на кольцо себе, например, сделать. И прикинь, бармағында үлгән кешене алып. Это же получается так же. Я бы из тебя сделал кольцо. Вот и дурак, блин. Ух, ауыр икән дә, Риналь. Нормально так. Да, нормально. Давай, я держу. Ладно. Ой, бля, я меня быуып үлтермә. Ты думаешь, моя голова выдержит? Нет. Одна попытка ведь инде, блин, да. Писар пиво ломал. Почему не крутится? Я держу. Ёптарь, покажи, какое же получилось. Ой, ёпарасота. Весь пиво, представляешь, да? Офигеть, а сестрейкам пиво кузе. Ай-ай-ай. Вот я рамайҙа ул мощной. Үҙҙәре ашаталар миңә. Ҡалай тәмде? Ҡоймаҡ яратмайым. Как можно ҡоймаҡ яратмаҫҡа? Балы тәмде, конечно, уның. Заки ағай менән поехали. Аҡса туҙҙырырға китеп барабыҙ. Ҡыҙымдың аҡсаһы күбәйгән, шунда шуны туҙҙырып ҡайтабыҙ икәү, ҡасып ҡына. Кейәүҙән башҡа, инәсенән башҡа, беҙ бер ниҙә, бер волнала икебеҙ ҙә. Аҡса туҙҙырырға яратабыҙ, Зәки ағай менән икебеҙ. Ата тегеләр ҡыҫа беҙҙе. Опять килдек, бына Радугаға Зәки ағай менән килдек. Будем выбирать с ним стульчики. Зәки ағай хәҙер опытный. Үлергә ваҡыт еткән уже. Опытный кеше хәҙер будет дегустировать ултырғыстарға. Выберет хәҙер. Ҡыҙымға кейәүенә алып бирҙем, үҙем алып сығырһың әйтәм, барысын алып әйтәм, бөттө. Не хотела Альберта мне жениться, Зәки ағай әйтте, ҡасан никах уҡытабыҙ тине. Үҙем ашап әйтәм, тырыш кеше булмай әйтәм. Сығасың, всё, бөттө. Слабоватый. Альберт әйтә. Ул ҡыйбатлы Зәки ағай. Өрөлгән ултырғыс ҡыйбатлы. Өрөлгән. Ты крутиться иткән. Өрөлгән, тиҙ бөрөлгән ти. Быны ултырып ҡарағыҙ әле, Зәки ағай. Ошоға ултырып ҡарағыҙ. Юҡ, тегеһе ни, теге матур, теге. Ҡайһы бына, зеленыймы? Эйе. Ошо зеленый. Эй, бына ни, бының быны ултыра бына. Бына был. Бына бында килеп ултыраһың, бына полукруглый. Ага. Үҙең ултыра бына. Мин ултырҙым, ултырҙым. Мин дә ултырҙым. Бына килеп ултыраһың да. И все, бына икенсе төрлө уже. Удобныйраҡ. Зәки ағай бында бер матур ғына һатыусыны приметил, артынан эйәрҙе. Әйҙәгеҙ минең арттан тигән Зәки ағай сразу йүгерҙе. Матур ҡыҙҙар ярата Зәки ағай, сразу артынан эйәрҙе. Эй, бына шушы тянет меня. Женщина-продавец говорит, что вот этот стул выдерживает до 120 килограмм. Дуҫтар, оказывается, ултырғыс выбирать, когда еще надо этот килограмм свой учитывать. А мы, короче, этот тяжеловесы в доме. И поэтому нам вот такой стул предлагают, который выдерживает. А вот такие вот, говорят, до 90, которые у нас в гостевом домике стоят, подешевле. У них, говорит, ломается какая-то фанера. Какая-то, а тут спинка ломается. Вот здесь да? Спинка переламывается. Да. Если этот, 90, больше 90 килограмм сидят, да? Да, и еще и у некоторых сварка не выдерживает. А у этого сварка выдержит? А? У вас год гарантии на фабричный брак. Угу. Если вдруг не выдержала, фабрика меняет. Сколько стоит такой стул? 7490. Бер ултырғыс 7000 тора. 8000. Закира, татарин да, давай торгуйтесь. Нет, у нас не рынок. Не рынок, да? Я думала, радуга это рынок. Нашли вот такую модель стульчика. Ракушка тип атала. Зәки ағайға ла оҡшаны, миңә лә оҡшаны. Хәҙер икәүләп Зәки ағай менән ултырабыҙ. Йәнәшә. Әйбәт, әйбәт. Ҡыҙым, билге әйбәт. Алай ҙа Зәки ағайҙы алғаным. Мин 40 йыл буйы креслода ултырған кешегә бик шәп был. Ғүмер буйы начальник. Мин шуға специально Зәки ағайҙы алдым. Мин әйтәм, Зәки ағай креслола ултырып өйрәнгән кеше, мин әйтәм, ул разбирается, мин әйтәм, ултырғыстарҙа. 8000 почти. Почти 7900. Короче, один стульчик обошелся 7 8 тысяч. Аккуратно ултырырға кәрәк инде. Пүф итеп кенә торырға кәрәк. 8000-лек ултырғысты. Элек 5000-гә Жигули алды, хәҙер ултырғыс 8000 тора. Вот заман. Ой, блин, ысынлап та. Эй, привет. Привет, фига себе, что ли? Че? Как? Ты чё, красивые. А? Красивые, говорю. О, тебе понравилось? А что, тебе нет, что ли? Нет, но тебе же редко, когда наш вкус нравится. Не, правда, понравилось? Да. Ой, мотор. Хе-хе, мин бында бөтәһенең дә реакцияһын төшөрөп ятам. Кем килә, бөтәһенең дә реакцияһын төшөрөп ултырғысҡа. Че, как? Һинең яратҡан йәшел төҫөң. Эйе. Теге ултырғыстар оҡшамай миңә. Былар вообще әйбәт. Былар вообще прикольный, да. Смотрится. Сразу кухня ҙурайып киткән һымаҡ булды. Эйе. Ҡыҙым, салма, мына шул. Салма, ошоно икәү ашайбыҙ. Мына, мына килә ҡалды. Мин беҙ салма. Беҙ икәү ашайбыҙ инде. Ҡыҙым, шакыр ҡыҙым. Ул әле генә ашалды. Кейнәсәң тешләр уртая. Тула. Ҡыҙым, Оҙаҡ сәйнәһәң тешләр тула. Бирмә. Ҡабаҡ ултыртайыҡ, һуң түгел. Ул Давай. Нитә, сүп үҫтермәй. Ҡаплай ҙа бит сүп үҫмәй. Давай, давай. Зато ҡабаҡ һин яратам түгелме? Әй, яратам. Мына дуҫтар, әсәй, Ниндәй ҡабаҡ помидор алып килгән миңә. 15 төп помидор ултыртам ти. Эй, в смысле, я не поняла, нимәкәй? Ҡаҙыма бында һин нимә аптырап бараң әллә? Ә ҡайҙа? Кит әле, нимәкәй бында ултыртма, нимәкәй прямо дорожка эргәһендә помидор ултыртағанмы? Я, унда не надо миңә помидор ултыртырға. Әйҙә, әйҙә, ладно. Теплица кәрәк. Башта әсәй әйтә, әйҙә, миңә 15 кенә төп помидор ултыртам ти. Шунан һуң әйтә, әйҙә, еще ҡабаҡ ултыртайыҡ, сүп үҫмәй ти. Шунан һуң Сүп үҫмәй, әйе, беҙ ҡаплай. Шунан һуң бер-ике минут үткәйне, кәбеҫтә лә ултыртырға можно инде ти. Һыу ҡойор кәрәк, балам бит һыу ярата. А, ярат. Һыу ҡойоғоҙ, бында бит һыу ҡойоп сығығыҙ, Миләүшә. А, ярай. Мин думала, яҙғы һыу ҡойорға кәрәк. Юҡ, ямғыр яуһа ла ҡоябыҙ беҙ, потому что ҡоро, ҡаҡы. Әсәй беҙҙең какой-то бер ҡаҡы табып алды. Менә шып ҡара. Тәмле. Тәмле, конечно. Мин аны Мин аны сүләне икән тиһәм. Биләр районында ниҙән Ҡолмас остановка бар ҙа, Ҡолмас. Шунда туҡтаным да, шунда эй күп ошо. Бер пакет йыйып алдым. Эй, ашаным рәхәтләнеп. Мына әсәй мочевина какой-то алып килгән. Альберттан ер ҡаҙыртты ла, и мочевина һибеп сыҡты. Мына шулай итеп ҡына. Оказывается, так сажают помидорчики. Әле башҡа ултыртырға иртәрәк. Анжа ултыртаң һуң, шуға үҫмәһә. Ҡарайын погоданы, весь ни тора, һәйбәт тора. Точно. Төндә лә плюсовый тора, әй, заморозки юҡ. И даже әсәй мына көләп килгән үҙе менән. Ә көл нимә өсөн? Мин аңламаным. Азотное удобрение. Азотное удобрение, оказывается, көл. Все, помидор ашайбыҙ инде. Бисмиллахиррахманиррахим. Кеше күреп ҡалғас, инде был ҡартайып бөткән 45 йәшлек ҡыҙына килеп помидор ултырта башлай. Бер пикле салып ултыртығыҙ барыбер, Миләүшә. Аяр помидор ултыртырға. Миләүшә, беләм инде. Нимәкәй беләм инде. Ҡара. Эй, бәрәңге ултыртайыҡ, бәрәңге ултыртайыҡ. Беҙ ҡорт ашау. Бына рәхмәт беҙҙең пенсионный фондҡа. 1000 арты өҫтәделәр, бына 2 машина бирҙек. 1000 өҫтәделәр быйыл беҙгә. 2 машина алдыҡ бына. Ҡуй әйтергә белмәйбеҙ машина. У нас бына ағы Зәки ағайҙыҡы. Ҡыҙылы әсәй. Ике машинала килгәндәр. Ярай, рәхмәт әсәй. Не за что. Анда бер подписчик яҙған миңә бер контактыла. Вот, ни, Рамил имеш әсәһенә машина подарить иткән. Вот алдаҡсылар. Шул уҡ ҡыҙыл машинаһында йөрөп ята тип. Әсәйҙең точно почти шундай уҡ ҡыҙыл машина Volkswagen бар ине. Быны ответ шул подписчицаға. Ул Volkswagen машинаны әсәй һатты. Ә был Kia. Бына. Шул уҡ ҡыҙыл машинанда йөрөп ята. Алданылар тип беҙҙе тип. Ладно, пока, рәхмәт. Ярай, пока-пока. Тыква менән кәбеҫтә алып кил икенсе килгәндә. Ярай, ярай. У нас все деревья поселились тля, поселилась тля. Почти на всех, вот на этих деревьях. А они вообще-то тут плодоносящие. Правильно же? Вот так. Вот, Альберт взял какую-то бандуру. Это я не знаю, что это такое. Вот, вот тут опрыскиватель вроде. Это что, как называется, Альберт? Опрыскиватель? А, вот этой штукой, между прочим, Альберт в прошлом году опрыскивал участок наш, этот, от комаров. И прикиньте, комаров не было, между прочим. А если вызывать, между прочим, вот этих уничтожителей комаров, выходят 10 раз дороже. Альберт, когда один год мы вызывали, за сколько вызывали? 4000. 4000. А ты вот когда сам опрыскивал, на сколько 1000 выходит? рублей. 1000 рублей. Вот, прикиньте, 1000 рублей, вот Альберт купил на Wildberries, вот это от комаров средство, и вот эту бандуру, вот, кстати, она с ней вместе шла, да, и весь участок, опрыскал, да, и у нас комаров вообще не было. Альберт опрыскивает от тли. Какой-то он взял этот химикат. Альберт, что ты взял, скажи, Альберт? Какой был в магазине какой-то натуральный, сказали. Я вчера это только заметила, буквально. Вот, смотрите, вот где они, вот, смотрите. Видите, вот так вот, все в тле. И еще в ҡырмыҫҡала. Вот, в муравьях. Вот, посмотрите. Ладно, бедное дерево пострадало от тли. Так еще его, представляете, вот, смотрите, его погрызли эти, сысҡандар. Мышки погрызли. Прикиньте. А чё, это булмаймы? Точно? И сколько раз надо опрыскивать? Каждые 2 дня. Каждые 2 дня? Ну... Потому что это не химикат, был натуральная основа. Здесь можно даже яблоки кушать через 2 дня. Через 2 дня будем яблоки Можно, кушать. мына уҡып ҡара. Ну, бар ана тегендә еще опрыскивать. Ә? Плодоносящийлар весь опрыскивать. Ана аҫтарын даже опрыскивать итмәгән Альберт. Аҫтарын итмәйҙәр. Ана ҡара ҡырмыҫҡалар весь йүгерешеп йөрөйҙәр. Что делать с муравьями? Люди добрые, подскажите. Люди говорили там, чтобы соду сыпать. Мы все посыпали. Нифига, они все равно лазят. Им сода пофиг им вообще. Не помогло это средство. Альберт, А? подожди, что ты тяп-ляп опрыскивал? Не тяп-ляп нормально, син пока не тяп, мин весь опрыскал. Вон теге ағастарҙы нимәкәй. Ты Весь плодовый надо опрыскивать.